الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь къабул этсин, я Аллагь, тутгъан оразаланы, этген яхшы амалланы, къардашлар. Къутлайман барыгъызны да Рамазан ай булан, талайлы ай булан, бизин талайлы этеген ай булан, ахыратыбызны тюзлейген, дюньябызны тюзлейген ай булан барыгъызны да къутлайман, къардашлар. Къардашлар, бу Рамазан айны ичинде биз барыбыз да Аллагьгъа ювукъ болабыз, Аллагьны элчи пайхаммарларындан да артыкъ, къардашлар. Къайсы адам бар оьзюню дуасына Аллагь жавап берсин деп къарайгъан, къайсы адам бар оьзю Аллагьгъа ювукъ болма сюеген, шол адам Рамазан айда ораза тутса, шол адам Аллагьгъа ювукъ болгъан къуллардандыр. Муса пайхаммар Аллагь булан ёлукъгъан заманда сёйлейгенде, Тура Сайна турадан тура, 70 000 пердев булан сёйленгенде де, Аллагьым, менден артыкъ ибадат, къуллукъ этеген, менден артыкъ сагъа ювукъ болгъан къулларынг бармы дегенде, пайхаммар нечик жаваплангъан? Бар деп айтды. Ахыр заманда чыгъагъан Мугьаммат пайхаммарны умматы Рамазан айда ораза тутгъан заманда, бетлери саргъайып, къызыл эринлери агъаргъан заманда, шо къулну да, мени де арабызда бир де пердев болмас деп айта, къардашлар. Шо вакъти этилген дуагъа Аллагь жавап бере. Муса пайхаммардан эсе ювукъ да болабыз экен, къардашлар. Шолай мубарак Рамазан ай бизин уьстюбюзде. Бу Рамазан айны къадирин билип, бу Рамазан айны сыйлылыгъын билип бизге оьтгермеге Аллагь насип этсин. Жюнгютей жамаат, сизге Аллагь рази болсун. Юрек ачыла. Межитигизни арив онгаргъансыз, арив этгенсиз. Иншааллагь, дагъыдан-дагъы да арив этмеге, сизге битдирмеге, бугъар сизге Аллагь гюч, тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьны межитин ишлейгенлерден этгенге Аллагьу Таала макътавлар болсун. Къуранда Аллагьу Таала айта, къардашлар, сизин йимиклени гьакъындан: Аллагьны уьйлерин тигежек, Аллагьны уьйлерин тизежек, Аллагьдан къоркъуп, Аллагьгъа иман салгъан адамлар, дей. Эгер де шу межитге биз къол салгъан заманда, шу межитге биз акъча берген заманда, шу межитге биз гелген заманда, билигиз, шу гьар адам Аллагьдан да къоркъуп, Аллагьгъа иман салгъан къуллар экенни гьаригиз, къардашлар. Шуну да ичин арив этдирип, онгарып, уллу мажлис этме бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.